Tere! Teeks siis vaate Ugandist kagu poole. Ei räägi täna Siksele kalmest, millest on juba varem pikalt räägitud, vaid räägiks sellest, millest ei ole varem üldse räägitud. Ja hakkaks pildi pihta niimoodi, et ees on kõigepealt suurem pilt. See on nüüd traditsiooniline arusaam Eesti muinas maakondadest, nagu ta meil on olnud enam kui 100 aasta vältel, et Eesti on ühtlaselt kaetud muinasmaakondade võrgustikuga, aga siin võib kohe ütelda, et nii ei ole õige, et selles ma olen täiesti kindlalt veendunud, et selline vana mudel ei kestaks mitte edasi, see on nagu esmane sõnum sellest ettekandest. Ja Eesti ajal esimesse köitesse sai joonistatud siis niisugune kaart. Kindlasti ei ole see mingisugune lõplik tõde, aga see on kindlasti tõele palju lähedasem asi, kui see eelmine variant, kus maakondade vahel ei ole mingisuguseid looduslikke piire ega tühialasid. Selle kaardi häda on võib-olla piirid, üks ole, kus jookseb, on üks asi. Teine on see, et võib-olla peaksid olema siin servades veel laikudel gradatsioonid, sest need piirid ei ole ka siin, tegelikult ei ole nii täpsed. Aga vaatame nüüd Lõuna-Eestisse sisse. On meil Sakala ja on Ugandi ja Ugandist ja sellest, mis siis Ugandi kõrvale jääb, tuleb täna juttu. Ugandi keskus, või Ugandus on kaks suurt linnust, on Otepää ja Tartu ja kindlasti on Ugandi pealinnaks olnud Tartu, mis on lõuna, vabandust, Otepää ikka, ja, mis on kõige suurem linnus, kõige tugevam linnus Vene kroonikates kajastub Henriku kroonikas ja Kristjan Oad, keda ka täna kuuleme, tema on siis sõnastanud Otepää rolli Eesti muinas ühiskonnas niimoodi, et Otepää on Otepää impeeriumi pealinn, Ugandi keskus, Ugandi ulatus vähemalt ristisõdade ajal välja kuni Virumaa, nii et selline kujunev, tugev võimukeskus. Otepää ja Ugandi. Edasi nüüd sõna ugalane. Folklorist Herbert Tampere juba 56. aastal kogumikus Eesti rahva etnilisest ajaloost on avaldanud sellise kaardi, kus on siis märgitud sõna ugalane levik rahvaluules halvustava üldtähendusena. Ühesõnaga, kus öeldi ugalaste kohta halvasti või suhtuti neisse halvasti, see ei olnud Ugandi. Ja need mustad täpikesed on ka üks laulutüüp ümber Ugandi, on siis laulutüüp Lõikuse õlu, kus siis ugalane on see kuri vaenlane, kes siis tuleb kallale ja kiusama. Nii et Ugandi ei ole hõlmanud mitte tervet Kagu-Eestit. Kui me nüüd vaatame Eesti hilisrauaaja kalmeid, see, mis on siis pärast viikingi aega ja enne ristisõdasid, võib-olla ristisõdade aeg ka veel, siis kalmete osas Eesti kagunurgas on üks vöönd, kus kalmeid praktiliselt ei ole. See, mis päris kagus on värviline, see sinine laik ja roosa laik, see on juba teised kultuuri areaalid. Roosa on pihkvama kultuuri areaal ja alumine kõige kagus on siis Atsele muinasmaakonna kultuuri areaal. Nii et Ugandi ümber on olnud ala, mis ei ole olnud Ugandi. Kui me tuleme nüüd kirjalike allikate juurde, siis maade jagamisürikud kohe vallutusaja lõpust määratlevad siis ka territooriumeid koos juurde kuuluvaga. 1224 on siis Ugandi, Soopoolitse ja Vaiga koos kõige nende juurde kuuluvate ka või ainsus või mitmus siin ei ole põhimõtteliselt vahet ja 1229 on see sama määratlus maakonnad koos oma juurde kuuluvaga ja need ürikud panevad siis paika sisuliselt uue võimkonna piirid. Nii et piiskop saab omale Ugandi ja saab ka selle, mis Ugandi juurde kuulub.
selle, mis jääb Ugandist välja poole, aga mis on selle no, mõjusfääris või nagu selle no, praeguses keeles öeldes siis tagamaa. Mis on siis selle kagupoolse tagamaa taust? Vasakul all, kui me vaatame tarandkalmeid, Rooma rauaaeg, siis on see piirkond, kus tarandkalmeid ei ole, kus asustust ei ole või on seal väga üksikud sellised ääremaalised väiksed vaesed kalmed. Ja 5., 6. Kuni 8. Sajand on see jällegi piirkond, kus on kääpad, mida Võrumaa idaosa metsad on tänini täis ja mis siis erineb muust Ugandist või muust Kagu-Eestist selle poolest. Ja need kääpad kaovad ootamatult ära 8. Sajandi vältel ja tekib siis nagu selline asustusvaakum nendesse Ida-Võrumaa männi metsadesse, mida siis hiljem on nimetatud Ugandi juurde kuuluvaks alaks. Kui me vaatame kalmeid Võru ja Setomaal, vasakul pool on siis need 5., 6. kuni 8. sajandi kääpad ja paremal pool on teada olevad 11., 13. sajandi kalmed. Jällegi see, mis on paremal all rohelisel taustal, see on juba Setomaa värk, see on juba Pihkva valdus, et see ei ole kuidagi moodi enam Ugandi. Ja nüüd siis läheme sellest sissejuhatusest edasiste märksõnade juurde. Need on kolm mustist, Rosma Linnamägi, Kirumpää Linnus ja Loosi Kalme, plus siis Valgata palve, mida Henriku Kroonika mainib 1220 omaette geograafilise üksusena Eesti kagupoolses nurgas. Mis siis kõik seda Ugandi juurde kuuluvat esindavad. Esiteks Rosma. Rosma Linnamägi asub Põlva kirikust 2 kilomeetri kaugusel, väga järskude nõlvadega, võimas mägi. Siin on siis näha ringvall ümber linnuse, ainukene ringvall, mis meil Lõuna-Eesti ruumis on säilinud, eks ole, Tartus ei ole, enam Otepääl ei ole, Viljandis ei ole, kivilinnus on peale tehtud, aga Rosmas on see asi alles. On läinud veel jõeharu alt linnusest mööda, nii et ta on olnud nagu väikese saarekese peal, tee tuleb ühest otsast alla ja kõrvalt läheb mööda, on nüüd enne seda nõukogude aegset tee õgvendamist, Tartust ja Põlvast tulev tee läheb Kirumpääle ja Võrru kohe linnuse jalamilt. Kui me hakkame võrdlema Rosmat ja Tartut, siis Rosma on peaaegu sama suur linnus nagu Tartu. Pindalalt jääb ta kusagil, no Tartu pindala on eriti hinnanguline siin Maa-ameti kaardi järgi võetud, kusagil võibolla 85% Tartust on Rosma suurus. Rosma vall, kuna Rosma on piklik ja loperkune, on isegi pikem kui on Tartu muinaslinnuse vall olnud, millest me küll teame väga vähe. Ühesõnaga Rosma on olnud kohutavalt suur ja kohutavalt suure töömahukusega tehtud linnus. Nüüd siis kaevamised. 2007, kui algas linnuste dateerimise tegevus mul, siis me tegime vallikaevandi loodes siin põhjavärava lähedal. 2020 kuni 2022 kaevasime kaguväravat, peaväravat ja siis eelmisel ja käesoleval aastal kaevasime suurt lohku linnuse õues, mida pärimus tundis kui kaevu ja läksimegi otsima sealt linnuse kaevu, et teada saada, kuidas see on tehtud. Rosma vall. Valli põlengust annab tunnistus siis selline söe viirg, mis on siin varisenud liiva vahel. Ja need dateeringud, üks näitab siis muinasaja lõppu, teine näitab aga 13. sajandit suure tõenäosusega. Rosma värava. Värava pealmine kiht oli siis erosiooni varisenud liiv, aga selle päris varisenud liiva all tulid siis välja kaks ristuvat, selle värava käiguga ristuvat jämedat, umbes 30 sentimeetri jämedust posti, mis on ilmselt olnud siin linnuse tipus
valli kõige kõrgemas otsas, mis on värava kõrval ja kus on siis, no Henrik mainib oma kroonikas Summitas kastri, linnuse tipp Eesti muinaslinnuste mitme linnuse puhul ja sealt on need palgid siis põlemisel alla langenud üle värava käigu. Dateering ülemistest tukkidest 1159-1267. Ja veel dateeringuid nendest lahtistest ülemistest tukkidest, mis on hilisema põlenguga seotud, siin siis 1180-1279-1225-1295. Väravakäigu põhjas oli varasema väravakäigu põlemisel tekkinud söe- ja tuhakiht. See on 7. ja 8. sajand. See ei puutu praeguse ettekande asjasse rohkem kui tõsiasi, et läbi selle kihi oli kaevatud 3 auku selle 13. sajandi põlengu ajal. Aukudest ja nende ümbrusest leiti suuri raudnaelu, mida siis või ka midagi muud, midagi oli otsitud pärast põlengut, teati, et seal peab olema rauda või midagi väärtuslikku ja mindi sellest põlengukihist läbi ja jäid need augud sinna. Nii et värav ikkagi dateeringute raskuspunkt jääb 13. sajandisse. Nüüd siis see kaev, suur lohk, 12-13 meetrit läbimõõta, linnuse õuel, siin on siis üldvaade, selline suure pommilehtri taoline. Hakkasime seal kaevama ja tuli tume söe kiht, kus oli sees rohkelt põlenud vilja. Ja sellel suvel siis juunikuus võtsime lahti seda piirkonda laiemalt, et saada kätte see hoone, mille sees on põlenud vilja olnud. Ja tulemus on see, et seal on olnud mäe peal või ka mäe sisse kaevatud, seal oli ligi 1,3 meetrit ja siis selle hoone põhi praegusest mäepinnast sügavamale, nagu ühe külje pealt oli nõlva sisse mindud. Umbes 50 meetri suurune, 7x7 meetrit umbes on olnud hoone, mille põhi on kaetud põlenud viljaga. Hoone pole korralik hoone, vaid ta on pigem sisuliselt mingisugune sara, mis on tehtud kisklaudadest, 3-4 sentimeetri paksused lauad ja on ta maha põlenud ja tundub, et enamus vilja on kätte saadud sealt, sest seda vilja oli laiguti, ta ei olnud täiesti kompaktse kihina, aga nagu mingisugused nagu kiiruga kottide tõstmisel maha pudenenud pärad laiguti kohati siin rohkem, kohati seal vähem. Ja selle vilja dateering oli nüüd kõige kummastavam ja kõige üllatuslikum tulemus. See vili ja see hoone on hilisemast ajast kui linnus 14. sajand või isegi 15. sajandi alguses. Ja et miks on hoone põlenud viljaga mäe otsas saras sellises kerges ajutises, tõenäoliselt ajutises hoidlas? Miks tassiti see vili sinna mäe otsa, kus kunagi on olnud linnus. Ma ei oska seda muud moodi tõlgendada, kui et see vili ajal, kui linnust enam ei ole, oli mingisugune vana traditsioon, mille kohaselt viidi maksu vilja, mida talupojad siis oma, ja kasutame siin sõna isand, või kellelegi kõrgemale struktuurile, mida nad siis kokku viisid ja see traditsioon oli seal varasemast ajast millegi pärast säilinud. Mõistlikum oleks ju vilja viia alla, kui ka maantee läheb kõrvalt, kusagil maantee kõrval on see varumiskoht, kuhu maksud kokku tuuakse, aga ei, nemad viisid mäe otsa. Hästi järsk tõus on seal kõrval kohe väravas. Nii et Rosma on üks väga suur anomaalia, rajatakse maha jäetud viikingiaegse linnuse asemele 13. sajandil. 200 aastat on ta ilma kasutuseta ja siis äkitselt ehitatakse sinna ringvall, hästi suur, hästi võimas linnus. Kultuurkihti seal ei ole, elatud ei ole, seal 13. sajandi keraamikat ainult üks kild on kõikide nende kaevamiste peale, mis on olnud. Tules on ta hävinud, vallutatud teda ei ole, sest ammunoole otsi. Ei ole värava käigus, sakslased ristisõdijatega ei ole teda piiranud, oleks kindlasti neid noole otsi sinna läinud, kui oleks piiramine olnud, sest värava käik on kõige strateegilisem koht. Et selline väga kummaline. Kui me vaatame Rosma laiemat konteksti, sulle Rosma siin idapool,
Siin on nüüd ka need väikesed linnused, mis on üles putitatud ristisõdade ajaks, aga vaadates Ugandit ja ka Sakalat tervikuna, ta on nagu täiesti ääremaaline linnus vastu tühermaad, kus kedagi praktiliselt ei ela. Kui me vaatame kaardil, kus on linnused ja asulakohad koos, siin on nüüd siis see Võru, Petser ja Orund, kus on siin on Nursipalu jääb ka siia sisse, mis on hästi inimtühi piirkond. Ka siin temast ida ja kagu poole jääb selline tühi vöönd, kus nagu hilis rauaaja asustust ei ole või on väga vähe. Või on, ütleme niimoodi, on väga vähe teada. Miks siis selline tohutu suur linnus, mis on sama suur nagu Tartu, rajatakse tühjale alale, tal peab olema tagama, kui meil ei ole mustiseid sellest ajast või teame neid väga vähe, siis on väga tõenäoline see, et ikkagi inimesi pidi seal olema, et asustus on sinna tekkinud suhteliselt hiljuti, et vanu mustiseid ei ole, et selle tagamaaks on Ugandi ekspansioon, itta läände, uute maade hõlvamine ja nüüd selle tulevase põlva kihelkonna alale on siis inimesi nii palju saanud, et on juba tasunud see linnus sinna ära teha. See linnus on ebafunktsionaalselt suur. See näitab, et ta pidi ikkagi mahutama rahvast ja karja, tal pidi olema piisavalt inimesi, eks ole, kes seda suudaksid vajadusel kaitsta. Aga miks ta tehti just sinna? Miks tehti Rosma linnus? Põlvasse on 2 kilomeetrit. Põlva kiriku rajamise aeg on teadmata. Põlva kiriku juures toimunud päästekaevamistelt on leitud posu põlenud luid, mis võiksid viidata muinaskalmele ja nüüd on lähiajal kavas mul teha sealt radiosüsiniku dateering, et saada teada, kas seal on kihelkonna keskuses on olnud muinaskalme või mitte. Minu tunnetuses võiks olla see, et Rosma ja Põlva on siis olnud ühe kujuneva muinaskihelkonna keskused ja sellest muinaskihelkonnast sai siis pärast vallutust, kas kohe või hiljem, seda me ei tea, sai kiriku kihelkond. Aga nagu Anti eile rääkis, preestri ülalpidamiseks peab olema 200-300 adramaad ehk tinglikult talu selle kihelkonna piirides. Päris raske on neid leida nüüd sellist asustuse hulka, mis oleks ilis raua ajal põlva ligidel, aga seda tuleb nüüd edaspidi veel käia ja otsida, siit on nagu probleemi püstitus. Kui me vaatame laiemat ja suuremat pilti, siis on keskaeg. Keskaegsed kihelkonna kirikud, kuhu Rosma jääb. Võtame eelduseks selle, et kihelkonna keskuste vahel peavad olema teed, suurte kohtade vahel on ikka teed, nad on teedega seotud. Siin on nüüd Rosma ja Tartu vahele jääb veel Kambja, et võime oletada, et siin on olnud tee Rosmast Kambja kaudu Tartusse ja edasi Rosmast naaberkihelkond on siin Väimela, keskaegne kihelkond, Kirumpää ligidal kohe. Et põhjus, miks Rosma tehti sinna Rosma linnus, on just see tee, et nagu kontrollida seda suurt või noh, kas ta siis nii suur oli, aga igatahes oli ta Rosma kujunemisel, oli see tee juba olemas või seda võrd tulemas, et saada põhjuseks sinna linnusse teha. Nüüd, kus see Rosma tegemise algatus tuleb? Vaevalt, et seda tegid kohalikud ise, sest see tagamaa on nii nõrk, tal ei ole selliseid suuri ajaloolise juuri taga, nagu on Tartul ja Otepääl, eks ole sajandeid ja sajandeid on linnus olnud ühe koha peal, aga siis tekib nagu pärast 200 auku tühermaale tekib Rosma. Ei usu, et kohalikud ise siis need, kes olid sinna alles paari põlvkonna vältel tekinud või asunud, sellise linnuse püsti panid. Tõenäoliselt see initsiatiivi pidi tulema kusagilt mujalt. Meil on 2 suurt linnust, on Otepää ja on Tartu. Ja kui vaadata nüüd suuremat teede pilti, see ole vanad keskused on Tartu ja Otepää ja see vana tee, ütleme juba siit Riia juurest Pihkvasse, on läinud üle Otepää, üle Kirumpää Pihkvasse. Ja siin see on muidugi hüpoteesi oletus, aga siin võib olla nüüd niimoodi, et Tartu ei ole tahtnud enam üle Otepää minna Pihkvasse, vaid on tehtud siia selle sama tee äärde linnus. Võimalik, et
selle asja taga oli Otepää, aga võimalik, et selle asja taga on ka Otepää ja Tartu konflikt või huvide vastas seis muinasaja lõpul, mida me üldsegi ei saa välistada. Ja kuhu need teed lähevad? Ikkagi sõlmpunkt on Kirumpää, kust edasi läheb üks tee Pihkvasse ja nüüd kaks teed tulevad põhja poolt. Üks tuleb üle Rosma ja teine tuleb Otepää ja Kirumpää on siis järgmine sõlmpunkt, millest on juttu. Piiskopi linnus rajatakse sinna arheoloogiliste kaevamiste tulemuste põhjal millalgi 13. sajandi kolmandal veerandil, no ütleme 1270 plus miinus seal 10 või 20, aga mitte rohkem. Nüüd küsimus. Miks tehakse piiskopi piirilinnus sedavõrd strateegilisse kohta niivõrd hilja ja miks ei ole seal eestlaste muinas linnust? Ma ei oska siin anda muud seletust, eks ole, on strateegiline jõe ületuskoht. Ugandil võinuks olla huvi selle koha vastu, et teha sinna muinas linnus, aga ei tehtu. Järelikult ta ei kuulunud Ugandisse. Miks ka kohalikud ei teinud sinna linnust? Ilmselt seetõttu, et rahvast oli liiga vähe, liiga hõre asustus, et seda linnust üleval pidada. Ühiskonnal ei olnud sellist organisatsiooni või struktuuri või vajadust, sellist tugevat kas pealikut või nagu Marika ütleb, tugevat suguvõsa, kes oleks selle linnuse asja sinna käima pannud, et seal siis teeliste käest maksusid koguda. Kui me vaatame pollenit, siin on nüüd Lasva, mis jääb Kirumpääst umbes, no, ütleme 8 kilomeetri kaugusele, siis pollen näitab, järveääred on alati asustatud kohad, tähtsad kohad, järveääred on rahvastatud, siin isegi heas kohas järveääres, kuni ristisõdadeni on rahvast äärmiselt vähe, mingi talukene on olnud ja siis keskajal hakkab rahva arv kasvama. Ja Kirumpää ligidale siis, ja nüüd ma läksin natukene edasi liiga, aga seal siis tekib ja paari kilomeetri kaugusele tekib ka Väimela kiriku kihelkond keskajal. Ja nüüd üks väike ekskurs veel siin Kirumpääga seoses jäälahingu, eellahingut mainitakse 1242 kui lahingut venekeeli U-Mosta. Seda on siis vene uurijad paigutanud Moostesse, mille vana nimi on tegelikult Moise Katsi, on paigutatud Hammaste just selle M-tähe tõttu otsitud toponüümisel piirkonnast. Aga miks on vaja otsida toponüümi, kui meil on strateegiline jõe ületuskoht vanal teel, ongi mõeldud lahingut silla juures, lahingut võhandu silla juures sellel Pihkva teel. Ja üks selline kaudne tõend on Kirumpäät leitud 13. sajandi kirves, 13. sajandi algupool tõenäoliselt Kirumpää linnusest paarisaja meetri kauguselt, Võhandu jõe süvendamisel Turgi Tatari stepi rahvaste ornamentikaga kirves ja võis siis kuuluda nendele vibuküttidele. Edasi valgatapalve. Preester tuli Ugandist valgatapalvesse, ristis kõige äärmised külakesed vastu Pihkvat ja läks Liivimaale. Valgatapalve pole Ugandi, sest sinna minnakse Ugandist. Ja kui ta oleks Ugandi, siis ta tõenäoliselt oleks ristitud koos Ugandiga aastal 1215, aga 5 aastat hiljem on ta veel ristimata. Loosil tuli umbes 13 aastat tagasi või natuke varem, mustate sektoristid leidsid kabeli koha, enda meelest rüüstasid selle tühjaks, siis anti muinsuskaitseametile teada. Siis olid järel uuringud seal detektoritega meil 2015 kuni 2020 ja nüüd siis selle teadusfondi grandi raames, mis õnnestus saada, tegime seal proovi kaevamisi sellel aastal. Mündid viitavad, et seal on olnud juba 13. sajandi keskel kabeli koht. Väga varakult 1230-40. Aastate münt, mis on täiesti tavatu Lõuna-Eesti külakalmistute kontekstis. Nii et siis uurimisküsimused, millega loosi läksime, on, et kas see on Ugandi oma leiumaterjali poolest või on ta hoopis Atsele, mis on Siksala kalme tagamaa Kirde-Läti maakond, kuhu Siksala kultuuriliselt kuulub Siksala kalme, mis on ligidal. Siis kas õnnestub seda kabelikohta leida ja kas õnnestub leida jälgi tolle piirkonna muinasaegsetest matusekommetest, millest me ju no, Siksala on Atsele, Siksala ei ole Võrumaa, et äkki saame midagi siin teada.
Üldiselt oli ta üsna tavaline külakalmistu materjal ainult et umbes 20 ruutmeetri pealt, juhu leidudena lõhutud matustes, seal oli peale matmisega kuni põhjasõjani maetud, tuli oda ots ja tuli kannus, mis viitavad samasugusele sotsiaalsele taustale matjatel nagu on Siksele kalmes. Tegemist on relvastatud ratsameestega, kes on ilmsesti olnud teistsuguses staatuses kui tavalised Võrumaa talupojad, kelle ülesanne on olnud valvata piiri ja nüüd selle loosiseltskonna ülesanne on olnud kindlasti palju, palju tähtsam veel kui Siksele meestel, sest et loosis on tegemist ikkagi selle suure keskse kaubatee valvamisega. Üks väga huvitav leid, tagapõll, tuli välja. See siis märk Ugandi ekspansioonist kagusse, sest Siksele kalmes neid üldsegi ei ole. Naistel tagumiku peal siis sellised pronksidega kaunistatud riidelapid. Praegu on ta välja puhastamata, see on röntgeni foto. Ja nüüd loosi ja valgata palve. 1638 maarevisioon räägib Valgpalla külast. Ja kui nüüd panna tolleaegseid talusid kaardile ja ka loosi kalme sinna panna, siis loosi kalme jääb otse sinna Valgpalla küla keskele, kirikkeset küla tinglikult. Nii et see Valgpala, mida on ka pakutud mujale, see ikkagi või Valgata palve, mida on pakutud kui mujale, püütud teda lokaliseerida ühte või teistmoodi, see ikkagi on see, mis on 1638 revisioonis mainitud küla, sest nii varane kabel, mis on juba 13. sajandi keskpaik olemas, see ei saa olla kusagil ei kuskil, vaid see peab olema suure tee ääres. Preester läks Valgata palvesse mööda suurt Pihkva maanteed, mis on täiesti loogiline liikumissuund ja ristis siis neid külakesi, mis sinna tee äärde jäid. Praegu on seal samamoodi, on kas siis need külad või väikesed külad paar talu või siis üks talu on need samad toponüümid, mis on. Nii et sellel teel Pihkvast Ugandisse on siis üks punkt rekonstrueeritud, seda ei hakka rohkem arutama. Ja nüüd päris lõpetuseks tõdeme seda, et keskaegsel Ida-Võrumaal on rahvast olnud ikka veel väga vähe, nii vähe, et keskajal ei tasunud sinna kiriku kihelkondade tegemine ennast ära. Kanepi, Räpina, Vasseliina kihelkond, need on alles Rootsi ajal tekkinud ääre aladele, varem oli asustus selleks liiga hõre. Ja populatsioonigeneetika siin Eesti geenivaramule tuginedes siis näitab ka seda, et on Võruma rahvastik kuni 18. sajandi olnud väga hõre. Siin siis nagu see asustuse mudel, sellised väikesed piirkonnad, süda Ugandist kagu pool, kihelkondadeks liitumata, nulgad või kolgad on rahvapärane nimetus hilisemate vakuste eelkäijad. Nii et kui siis resümeerida, siis 1200 pole Eesti kaugeltki valmis, kihelkonna jaotus pole välja kujunenud, kihelkondade saamine on protsess, mis on seotud rahvaarvuga, rahvastiku tihedusega ja Eesti kagunurk Ugandist kagupoole oli ikkagi selline väga hõredalt asustatud piiriala ilma kihelkondadeta ja Ugandi ekspansioon toimus siis vastavalt rahvaarvu kasvule. Aitäh!